Belimbing wuluh memiliki banyak manfaat bagi kesehatan. Enggak hanya buahnya, mulai dari daun dan batangnya juga bermanfaat loh. Memiliki rasa asam membuat banyak orang menyukai belimbing wuluh. Kandungan antioksidan dan efek astringen menyebabkan kandungan asam yang tinggi. Untuk mendapatkan manfaatnya, kamu bisa mencoba air rebusan daun belimbing wuluh. Berikut ini manfaat mengonsumsi air rebusan belimbing wuluh. Apa saja ya? Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya ya. Obat batuk. Belimbing wuluh juga bisa mengobati penyakit batuk. Untuk membuat ramuannya cukup sederhana. Siapkan segenggam daun belimbing wuluh, 2 buah belimbing wuluh, dan bunga belimbing wuluh. Rebus hingga mendidih, kemudian saring dan bisa diminum. Menurunkan demam tinggi. Selain itu, daun belimbing wuluh bisa mengobati demam tinggi. Panas atau demam tinggi bisa diredakan dengan menggunakan dan memanfaatkan daunnya. Caranya cukup sederhana. Ambil beberapa helai daun belimbing wuluh, kompres pasien demam tinggi dengan menggunakan tumbuhan daun belimbing wuluh. Menghambat pertumbuhan dan perkembangan bakteri. Kandungan senyawa pada daun belimbing wuluh baik bagi kesehatan, salah satunya senyawa flavonoid. Nah, senyawa flavonoid dalam belimbing wuluh sangat efektif loh, terutama untuk menghambat pertumbuhan bakteri pada tubuh. Mengobati penyakit reumatik. Daun belimbing wuluh mampu menyembuhkan penyakit reumatik. Reumatik merupakan kondisi di mana penyandang mengalami sakit di bagian otot tubuh tertentu. Hal tersebut menyebabkan tubuh sulit digerakkan. Faktor usia dan kurangnya asupan gizi menjadi pemicu munculnya reumatik. Untuk mengobati penyakit tersebut, ambil dan cuci segenggam daun belimbing wuluh. Tumbuk daun tersebut hingga halus dan tambahkan kapur sirih. Oleskan campuran daun belimbing wuluh dengan kapur sirih pada bagian tubuh yang terasa sakit. Mengatasi diabetes. Penyakit diabetes bisa disembuhkan dengan menggunakan daun belimbing wuluh. Meski daun belimbing enggak mengobati secara total, namun paling enggak daun belimbing wuluh yang dikonsumsi secara rutin membuat resistensi insulin pada pasien diabetes menjadi berkurang. Enggak hanya itu, gejala-gejala dari diabetes pun akan berkurang. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya ya kids. Bye-bye!